Дорооболоруҥ күндү доҕоттор, бүгүн мин эһиэхэ Суолаҕа диэн ырыабын аккордарынан таһааран разбордаан биэриэҕим. Тоҕо диэтэр маны разборун үгүс киһи ыйыталаспыта. Ону билигин боростуойдук гитараҕа аккордарынан көрдөрүөм. Так, бу гитарабар каподастр турудум. Тоҕо диэтэр бу мииттэн саҕалаан оонньуур, ля Ляттан саҕалаан оонньуурга миэхэ намыһах тональнаһынан ол иһин бу мин тональнаһым бу сылдьар һэ. Ля. Ырыа ляттан тахсан көрдөрүөм. Ля минор. Тимир көлөбүн ми мажор. Миинэһим мин төптөрү ля минор. Испит ре минор. Тэн долгуйа Ля мажор, мин ре минор. Айанныам улаппыт уя уланы соль. Ага. Бар до. Тапталлаах дойдубар ля мажор, суолаһабар төптөрү ля минор. Блин, припев. Дойдубар ре минор. Солаҕа бу соль. Ол кэнниттэн до. Эдьиийбэри эмиэ ре минор. Соль Таняҕа до. Ля мажор. Дойдубар ре минор. Суолаҕа буолаана ми мажор аҕа ол кэннэ фа эдьиийбэр ре минор таня ми минор няҕа ити курдук туох аккордарынан таһардахха бастаан иһиттэххэ аҕыйах аккордаах ырыа курдук эрээри гитара таһарын көрдөххө элбэх аккордаах ырыа буолар хэп. Билигин арыт түгэнник ыллаан көрүөххэйин. Тимир көлөбүн миинэммин, испиттэн долгуйа үөрэммин, айанныам улааппыт уйабар, тапталлаах дойдубар суолабар. Дойдубар суолаҕа Эдьиийбэр Таанньаҕа Дойдубар суолаҕа Эдьиийбэр Таанньаҕа Эдьиийим олус үөрүөҕэ Сандалытын тардан көрсүөҕэ Кэпсэтиэхпит олохтуунан Олоро түһүөхпүт чугуран Дойдубар суолаҕа Эдьиийбэр Таанньаҕа Дойдубар суолаҕа Эдьиийбэр Таанньаҕа Оттон өскөтүн эһи кападаастардаммат буоллахтына маннык тональность оонньуубут. Тимир көлөбүн миинэммин, испиттэн долгуйа үөрэммин, айанныам улааппыт уйабар, тапталлаах дойдубар суолабар, дойдубар суолаҕа Эдьиийбэр Таанньаҕа дойдубар суолаҕа Эдьиийбэр Таанньаҕа Махтал.